Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya sebagai supir Nusa Persada atas nama Lalu Safari pada tanggal 18 Desember tahun 1918 bahwa saya bersaksi akan berhenti merokok dan ABK saya Puji Yono yang melogisasi bahwa rokok merusak kesehatan, tidak bisa bernafas dengan baik, tidak bisa makan yang enak-enak. Dan pada tanggal hari ini saya menyatakan berhenti merokok di tanggal 18 jam 11.29.30 waktu Indonesia Barat. Dan sebagai kawan-kawan yang sayang hidup, sayang keluarga, hemat duit, berhenti ngerokok. Assalamualaikum.